guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi video kali ini aku akan bikin rainbow squishy text. Oke, so untuk squishy-nya aku cuma pakai 2 squishy aja lah guys. Dan aku juga pakai 2 warna aja ya guys. Oke, so to start the video. Oke, squishy pertama aku punya yang warna putih itu panda ini. Ini dari Makassar. Aku beli di Makassar. Terus squishy yang aku bikin maksudnya baca akhirnya di bawah, makanya di bawah baca bisa akses internet di sini itu maksudnya. lucu kan guys. Oke, kita masukin lagi ya guys, teman-teman di rumah. Oke. Potongan. Oke, squishy kedua aku punya hamster, dia warna pink. Ya lebih baik kita keluarin. Harum banget guys. Oh my god, this look guys. Kita lihat dari sini boleh. L. Kalau ini jago. Harum. Baju kau. Kalau baju kau Oke guys, tentang squishy dua aku ini, jangan lupa kalian subscribe, like, and comment. Okay guys, don't forget watching my channel next. Okay guys, bye bye, see you.